Gecikeceğimi söylemiştim umarım ya. Umarım yemek için beklememişsindir. Yok, yedim ben. Ha, sen yemediysen hazırlatayım bir şeyler. Yok gerek yok yap sağ ol. Ben çok yorgunum. Hemen yatacağım ha. Çok çalışıyorsun Tahsin'cim. Yüzünü göremiyorum. Emek sarf etmeden bir şey olmuyor Nur Hanım. Yani bu hayat bana altın tepside sunulmadı. Ne yaptıysak çalışarak yaptık. Öyle tabii. Öyle de ben şeyi çok merak ediyorum. Neyi Nur Hanım? Yani bu kadar yoğunluğunun içerisinde sen bana bile vakit ayıramazken Demeyin ya vallahi. başka kadınlarla oynaşmaya nasıl vakit buluyorsun sen? Hı? Ne oldu? Görülmez duyulmaz mı zannettin? Dünya küçük Tahsin'cim. Öyle kaçamak yapacaksan herkesin bildiği restoranlara götürmeyeceksin o sevgilini. Ne oldu? Şaşırdın mı? Yok ben buna şaşırmadım. Bunca zamandır sen bunu nasıl anlamadın ben bunu hayret ediyorum. Ya kadınlar her zaman vardı. Hatta evlendiğimiz günden beri. Ya sen akıllı kadınsın belki bunu hani anlamışsındır diye düşündüm de yani. Benim aşık olduğum adam sen değilsin. Ya aşk, ya, Nurhan yapma gözünü seveyim ya. Aşk bizim aramızdaki ilişki için söylenebilecek en komik isim aşk. Ya şimdi böyle genç kız hareketleri, tripleri falan lütfen rica edeceğim. Ya sen de biliyordun kiminle birlikte olduğunu, evlendiğini. Ben buyum ya, ben kadınları seviyorum. Sen de bu zaafımdan yararlanarak beni tavlamadın mı? Ha? Unuttun mu? Ha bak böyle olmaz diyorsan. Bak kapı orada. İstediğin zaman gidebilirsin ha. Ha yok ben kalacağım diyorsan beni olduğum gibi kabul edeceksin. Ya bu konuyla ilgili tek kelime bile etmeyeceksin. Ben şiştim vallahi şiştim. Yok yoruldum vallahi yoruldum bana. Ay. Böyle saçlarını örünce çok güzel oldu. Anneanne ben acıktım. Tamam dayın gelsin hemen çıkarız olur mu? Garip bir şekilde çok iyiyim. Ya ama benim hiç içime sinmiyor yani bu yemek. Niye biz yemeğe gidiyoruz oğlum? Yani neyi kutluyoruz ki? Evi ipotek ettirdik. Ya Allah aşkına anne ya 40 yılın başında bir şey yapıyorum. Kaçırma ağzımın tadını be. Tamam ipoteği de halledeceğim. Merak etme onu da yapacağım. Bak o parayı çarçur etmek yok. Tekrar söylüyorum Ceyhun. Duyuyor musun beni? Sen bana güvenmiyor musun ya? Dayım geldi. Anne aramızda kalsın Mert'e bir şey söyleme. Sen niye böyle güzel oldun bakayım ya? Ha? Çünkü ben prensesim. Öylesin tabii. Değilsin prenses. Oh, gel bakalım. Hoş geldin. Oo Dilara'cığım. Kraliçeli prense bak sen. Nereye böyle? Abimizi yemeğe götürüyor. Abim. Evet. Neden? Nereden? Ya siz niye böyle yapıyorsunuz ya? Ya ben bu ailenin bir ferdi değil miyim? Niye hep böyle oluyor abi? Ben yemeğe çıkartıyorum ailemi ya. Yani annem de bilir ki hani aile tarihimizde böyle bir şey olmadığı için şaşırdım. Tarihe gömerim seni. Benle dalga geçme. Tamam ya. Hadi çıkalım. Hadi çocuk aç zaten hadi. Ya çıkalım. Tamam çıkalım da. Şimdi abi hani vazgeçmek için geç değil. Bak borç falan da veririm. Şimdi alışık değilsin. Bünyene dokunur sonra ben uğraşırım yine seninle. Bünyeni bozarım ha. Bozarım yürü. Didişmeyin, Hadi didişme çocuğu bırak. Aa hadi. Hadi bakalım. Hadi. Oh. Şu pilavın güzel.
güzelliğine bak kardeşim ya. Tel tel maşallah. Baban da maaşlıydı Hüseyin. Ellerine sağlık babacığım. Çiçeğim, afiyet olsun. Ha, dur. Protein. Hadi bakalım. Biraz da sana. Tamam ama sana kalmadı bak. Şşş, siz gelişme çağındasınız hala. Yetişkinim ben artık. Gelişme çağını geçeli epey oldu yani. Öyledir Bahar'cığım, öyledir. Ama sen benim için peşimden gelen küçük kız mısın? Babacım babacım diyen. Kızlar, haber saldım sağa sola. İş için. Pek yakında bakalım. Bir aksiyon başlayacak. Oturarak bekleme istersen. Senin yerinde olsam dükkan dükkan gezer, iş sorardım. Yani dükkan dükkan gezecek kadar bir enerji yok, paralar böyle bir çarpıntı oluyor. Böyle bir darlanıyor göğsüm böyle bir nefes alamıyor gibi oluyorum, böyle bir ritim bozukluğum oluyor, ne oluyor? Kalp hastası mısın sen? Yok, çok şükür yani. De ya. Eskisi gibi değiliz tabii, bir yaş var şu anda. Babanızın böyle delikanlı bir göründüğüne bakmayın kızlar. Ama yaş alınca tabii bir ayakta çukurda. Allah korusun baba. Deme öyle şeyler. Demeyeyim değil mi? Deme tabii. Ya ne oluyor, elimden kamundan falan bahsediyoruz. Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. Karpuz kesmiştim. Değil mi? Tatlı tatlı yeriz, tatlı tatlı konuşuruz. Abla yapmasana şunu. Niye üstüne gidip duruyorsun adamın? Sen karışma Banu. Madem bizimle yaşamak istiyor, öyle oturmayacak, çalışacak. Ha bu arada. Al bunu. Yarın ev sahibine götürürsün. İyi bir yere sakla ama. Tamam. Banu, ne duruyorsun? Kaldırsana şunu. Abla ne acelesi var ya? Ya onun görmesini istemiyorum. Kaldır şunu. Ya nasıl güvenmiyorsun? Ne yapacak? Paramızı mı çalacak? Babam o ya. Banu, ne diyorsam onu yap. Güvenmiyorum ya, kaldır şunu. Kızlar. Kızlar, babanız sizin için bir karpuz seçmiş. Lokum, lokum, böyle bir şey yok. Gelebilir miyim? Gel, gel kızım. Burada mı uyuyacaksın? Çıkmayacak mısın odana? Konuştunuz galiba. Of. Ne dedi? Ne diyebilirdi ki zaten başka? İnkar etti değil mi? Başka ne olabilirdi ki zaten? Anne,
Sakın affetme bu adamı, tamam mı? Sakın. Biliyorum çok kırıldın, çok üzüldün. Ama ağlama artık lütfen. Çaresiz de değilsin sen. Ben varım. Hemen şu an eğer istersen bu evi terk edebiliriz. Kendimize çok güzel bir hayat kurarız. Birlikte olduktan sonra başka hiçbir şeyin önemi yok. Lütfen ağlama. Benim canım. Benim bir tanem, benim prensesim. Ah hala iyi ki varsın. Gerçekten. Birisi patates köfte yapmış. Annem de çok güzel yapar be. Annem ya. Alo annem. Uyuyor muydun? Ha yok çalışıyorsun. Tamam. Yo iyiyim ben. Öyle sadece seni özledim. Aramak istedim. Ha, evi? Buldum. Biraz küçük ama idare ediyorum. Evet tek oda. Daha büyük bir eve geçeyim alacağım seni yanıma. Balkonu da olsun. Tamam olsun. Yemek mi? Kendime bir makarna yaptım. Üzerine de o senin sarımsaklı sosundan koydum. Tabii seninki kadar güzel olmadı da. Ama sen gelince yaparsın bana. Ha? Balkonda da böyle ana ol karşılıklı bir çay içeriz. Tamam anne. Yok. Hı. Konuşuruz onları da. Evet. Banu. Balığım. Uyudun mu? Banu. Kızım. Ya Allah aşkına anne ya. 40 yılın başında bir şey yapıyorum. Kaçırma ağzımın tadını be. Tamam ipoteği de halledeceğim. Merak etme onunla yapacağım. Bak, o parayı çarçur etmek yok. Tekrar söylüyorum Ceyhun. Duyuyor musun beni? Buna çarçur etmek denmez abi. Yatırım denir. Yatırım.
yapsak ya? Tahsin'cim nasıl olmuş kahvaltı? Ben hazırladım hepsini. Vallahi eline sağlık Nurhan Hanım yani. Ah en sevdiğim peynirden aldırdım. Al. Sağ olasın ya. Vallahi sağ ol. Hı? Halecim günaydın. Halecim bak, annem benim için muazzam bir sofra hazırlamış yani. Gel beraber kahvaltı yapalım. Bak gördün mü? O da dondu muazzam olan sofranın görüntüsü karşısında. Tahsin'cim geliyorum şimdi ben. Hale. Hale. Kızım bir dur. Dinle beni. Neyi dinleyeyim anne? Neyi dinleyeyim? Biz dün seninle konuşmadık mı gideceğiz buradan diye? Sabah bir kalkmışım adamla aşk tazeliyorsun ya. Böyle bir şey olabilir mi? Kafayı yiyeceğim. Dengemi bozuyorsun sen benim. Haleciğim biraz sakin ol. Ben sana buradan gideceğimi hiç söylemedim. Ha kalacaksın yani. Ya sende şu kadarcık gurur yok mu ya? Bu adamın yaptıklarını yutacaksın öyle mi? Peki öyle olsun. Ama ben avukatlık belgemi alır almaz bu evde bir saniye bile kalmayacağım. Ondan sonra da yalvarman kâr etmeyecek haberin olsun. Ya Nurhan'ım, çay soğuyor, gelsene. Geliyorum hayatım. Abla. Ya kira parasını sen mi aldın şifonyerden? Yo ben almadım. Nerede o zaman para yok? Nasıl yok? Ya basbayağı yok işte. Ben gece şifonyerin üstüne koydum. Sabah bir uyandım yok. Emin misin? Belki başka bir yere saklamışsındır. Ya eminim diyeceğim de kararsız kaldım. Bir içeri gittim. Odaya mı girdim hatırlamıyorum işte. Tabii ya. Babam. Abla ne diyorsun? Yapmaz öyle şey babam. Ya gerçekten çok safsın Banu. Nerede o zaman? Ha? Nerede şu an babam? Bilmiyorsun değil mi? Ben söyleyeyim. Çoktan tüymüştür İstanbul'da. Yapmamıştır öyle bir şey. Ya nasıl yapmamıştır Banu? O adam bizden annemizi çaldı. Çocukluğumuzu, en güzel zamanlarımızı çaldı. Paramızı mı çalmayacak? Kızlar günaydın. Çilek çıkmış çilek. Bakın size manav Necip'ten tazecik meyveler getirdim ben. Kız ne oldu sana? Kim ağlattı seni? Ne oldu? Hangi parayla aldın sen bunları? Nasıl hangi parayla aldın ya? Bizim Necip'ten aldım. Can arkadaşım benim, canım ciğerim. Kızlarım için tart dedim şuradan. Meyve tart. O da verdi ya sağ olsun. Bu kadarcık kredimiz olsun bir zahmet. Ya yalan söyleme. Bizden çaldığın paralarla aldın değil mi? Abla sus artık. Sizden çaldım. Evet bizden çaldın. Aşk olsun Bahar ya. Ben öyle bir adam mıyım? Bahar ne diyor bu abla? Ya dün gece kira parasını verdi de zarfın içinde. Hı. O kayıp. Vay be. Para kayboldu. Siz de benden bildiniz. Babanızdan. Ya yok babacığım ben değil de. Niye şüphelenmeyecekmişiz? Hı? Biz daha önce böyle şeyler yaşamadık ki. Şimdi hemen çaldığın parayı çıkar ver. O bizim bir aylık kira paramızdı. Anlaşıldı. Anlaşıldı. Şurada rafın üzerinde, kitabın üzerinde bir zarf olacaktı. Ondan bahsediyorsanız eğer, sabah çıkarken gözüm takılmıştı.
Ama Allah şahit. Dokunmadım bile o zarfaya. Ya ben dün gece çok uykusuzdum. Uyuyamadım da. Kafa kalmamış bende. Olur öyle kızım. Yani sabaha kadar ders çalışıyorsun ama. Al. Eksik yok. Yarın götürür verirsin. Banu. Kızım o zarfı daha doğru bir yere koy. Hatırlayabileceğim bir yer. Çünkü şu baba yüreğin bir güven bulanımına daha dayanmaz. Ya baba ben çok özür dilerim. Özür dilerim. Gel buraya gel. Esmer balım. Ben çıkıyorum. Akşam görüşürüz. Bahar'cığım. Biliyorum benden hoşlanmıyorsun. İnanmıyorsun da bana. Ama ben değiştim biliyor musun? Ben eski ben değilim. Buna artık inan. Olur mu? Bu eve giriş biletim. Yan bakalım Bahar. Yan. Senin vicdanın yansın ki ben de bu evde kalabileyim. Abla. Ne oldu? Özür dilemeyecek misin babamdan? Abla adamın günahını aldın ya. Hiç mi vicdanın sızlamıyor? Evet, kötü hissettim. Yok yere suçladım adamı ama özür dilemem. Asıl onun bize çok özür borcu var Banu. Onlara saysın. Kirayı unutma. Banu, bunların topraklarını değiştirmek lazım ya. Kurumuş bunlar hep. Sulayalım bunları. Akşama bak bu da kurumuş hep. Oha. Allah! Oğlum sen ne ara yükseldin böyle? Çok iyisin. Çok... Ne oluyor? Ha? Ne oldu işte? Ne oldu? Ne oldu diyorum işte. Ne? Ne oldu, ne oldu? Ha. Oğlum sevindiğim bir haber aldım. Bizim takım var ya. Ha. Sambacı transfer etmiş. Harika. Ya neyse. Moralim çok iyi. Çok çok iyi. Bunu bozamam. Tamam mı? Ne diyeceğim sana? Sako beni alacak. Bırakayım seni. Yok. Sağ ol ama. Arabayı alacağım Mahir abiden. Lazım bugün. Araba alacağım. Hı. Sen manita mı yaptın? Yapmışsın. Ne alakası var abi? Ne anlatıyorsun sen? Bir yaklaş bakayım bir. Dur gel. Bak uzaktan çok kötü kokuyor ama yakından harika parfüm. Bir de sen bayağı bir yakışıklı olmuşsun ha bu. İnsan kendine bakması için sevgilim yapması lazım. Ben gidiyorum. Bak, sende bir durumlar var. Ben bunu çözeceğim. Mert Bey. Pekala dediğin yerde görüşürüz. Ya biliyorum sen
Bulurum ben onu da sen bana gene de konum at. Ha. Ya birazdan çıkarım. Bir saate yanında olurum ben. Ha. Tamam. Kızım kahveler hazır. Nurhancığım eline koluna sağlık da ya benim acilen çıkmam gerekiyor. Tahsin'cim kahveni içseydin. Nereye şimdi? Ya toplantı acil işte çağırdılar gitmem gerekiyor. Tamam. İyi çalışmalar o zaman sana. Görüşürüz. Ya Nur Hanım, senin bu sevdiğin bir kolye vardı ya hani. Bugün sipariş edeceğim de yarın sen mi gitmek istersin almaya yoksa söyleyeyim getirsinler mi? Tahsin'cim. Nereden aklına geldi? Ben hiçbir şeyi unutmam Nur Hanım. Canım benim çok teşekkür ederim. Ben almaya giderim. Zaten yarın alışverişe de çıkmam lazım. İyi o zaman akşama görüşürüz ha. Tamam, görüşürüz. Ya mis gibi de koktu ha. Günaydın. Günaydın. Ne haber? İyi ne olsun. Araba senin mi? Yok. Ya ödünç aldım. Ya böyle taksiyle zor oluyor dedim takip işleri. Sen bu işi bayağı ciddiye aldın bakıyorum ben. Yani. Ya Doğan Bey'in haklı olduğunu ispatlarsam babamın da masumiyetini ispat edecekmişim gibi hissediyorum. Ya biliyorum çok saçma ama. Yo hiç saçma değil. Gayet gerçek ve samimi duygular bunlar. Bahar. Ya bugün işimiz bittikten sonra bir yerlerde oturup konuşuruz diyorum. Ne dersin? Bilmem. Yani bakarız. Önce şu videoyu gönderenle bir görüşelim. Allah Allah. Ya ne oldu ki şimdi ya?
Tahsin Bey, hoş geldiniz. Asıl Erkan hoş gelmiş. Geçmiş olsun. Geçti gitti diyelim. Getirdin mi? Siz gelmeden vermek istemedim. Çetin, müsaade et de adam konuşsun. Bunu senden başkasına vermek istemedim. Sözünde duracaksın değil mi? İyi yapmışsın. Merak etme. Ben bir söz verdim mi o sözden geri dönüş olmaz. Başımıza bela olan bir avukat var. Doğan Yener. Davadan çekilmesi lazım. İnatçı, öyle sözle, lafla ikna olacak biri değil gibi. Hallederiz. Şu kaydı en başında getirseydin, paranı da hemen alırdın ha. Neden vermediğimi sen çok iyi biliyorsun. Hayat sigortamdı benim. İçeride bunun sayesinde sağ kaldım. Kendimi garantiye almak zorundaydım. Şimdi de bana güvenmiyorsun. Ne diye getirdin bu kaydı? Artık bana bir şey yapamazsın. Beni öldürürsen Doğan Yener peşine düşer. İş insanıyım ben. Katil değil. Bir çocuk öldü ama. Emri kim verdi? Sen. O bir kazaydı. Hedef Doğan Yener'di. O çocuk da senin salaklığın yüzünden öldü. Güle güle Arzu. Buranın limonatası çok meşhurdur ha. Limonata için.